Laso langroi parpik ansi elong dim leji. Ansi hadaksi han an chotun damji pu ya. Lang mangthe chalo. Party nai chuvali langthe dun. Okay, non abang ente han an ketun loklo. Lake non kopilo hanso pen duhuru tok bomlo. Actually abangke arlong pensi ketok. Okay, non ok kangthan loklo. So guys, non abangke ok kephilo. Ok kephilo lang ni. Lake kemung, lake kephi. Kechohor loklo. Ok tame kehor loklo. Lapen ke lapu kehor lo. Ansi ok kehor loklo. Nan chau lapu da. Kopi ok dolo than ha? Broiler. Bhaji lo he. Anke laga thek lo. Kemung hanso rong pen broiler. Chicken lagi. Okay, chuma sama. Oh guys, come on. So hey guys, once again, welcome back again. It's me, Karbi Anglong Vlogger Boy. Okay, pini vlogs along abangke langmepikji. Pima pulotangte pini netum party kedamji pu, jirpo atum pen, mate jirpi atum pen hedi. Pima pulotangte netum class 12 atum party chomi pu, but chetong-o-e hedi, monit abang komre tahai. Athema chirinti lap le, but netum kachirinti ansi damji pusi netum chepathiklo. Lapen ke kedamji adim lake Rongsanti. Adim langmepik lapen ke place ta langme-o. Lasi ok an tame kachotun damji pu. Lasi nangpaklang ponpo a-vlogs abang lapu kecheng pen chot nanglang non. Non neli jirpo atum aphan kanghong dak hem arlo si do. Ne lapu dak Kekangrong High School, kopilo han an ketun ahem arlo si do. Ne jirpo atum aphan kanghong lang. Non abangke dampo. Nangpaklang ponpo nelitum ajirpo. Neli jirpo jirpi, class 12 ajirpo jirpi atum aphan tame hedi. A-vlogs abang lapu kecheng pen chot nanglang non. Lapen ke a-place ta langmepikji pusi kelang nangpajut non. Tangte pini a-vlogs le start nang. Okay, non abang ente ok kenam pon ladak dokan along hedi. Lapu jirpo atum tame ready lo. Lapen ke arlosomar atum abangke aphrang dam-etlo. Latum aphrang si dambomlo. To dap ko ke hedi weather kememe pen ajok. Kosonlo kaphere so dokoklo, but non abangke arni ta so thupik jo. Lasi non ok dam ponpo, dampo. Lapu a-vlogs le nanglang non. Non abangke vo ke-en damji pu, broiler hedi. Kepon tang dolo, but non keponji dolo. Vo ke-en dam dam. So, non abangke vo tame nam pon-etlo. Lapen ke non ke alangroi si dampo. Non lapu nanglang bom non a-video abang. Pini a-vlogs abangke langmepikji. Athema ke langroi mesen mesen ta theklongji lapen ke nelitum classmate hedi. Harje mevik, hai tame nangtum theklongji. Oh, non me. Oyong sir. Pini enjoy ma enjoy je? Enjoy lo. Rapper. Alang lagi rapper dei. So, non dam bom. So, finally, non abangke jirpo jirpi tame chetong laplo. Yo. Kedampo. Finally, guys. Non chetong laplo, anpar abangke dampo. Yo. Hormu ta dak dolaplo. Dak hadak mo lerok pen kecho damji bostu ne me dak dolaplo. Yo. Yo, ne Rose tame pini kani rongpik dei. Yo. Sonong sir, excited ulo ma? Excited ma yo jo. Ajoin pon tan. Ajoin pon tan dei. So guys, non kedamji abangke lapusi dampo. A-vlogs abang nanglang non kecheng pen jut ke langmepikji. Athema pini ke adventure, mane inglong arlok si damji lapen ke kecho damji adim tame hedi lang arai si chomi. Place mokha langmepik lasi. Nanglang non a-vlogs abang. So guys, finally non abangke ante adim na location nanglelo. Hapu ansi damji hedi, but laso lang parpo nangpo. But lahai a-view nangtum lang thai o. Langmepikpik an jo. Kelang me soso kali. Lang jo. Non abangke lapu lo keparji, anpar abangke hala along damsi party abangke kechomi pe hedi. But a-location abangke tebok het lo, lapen ke langme-o dam ta hedi o. Juimepik lapen ke lang ingsamvik an. And lapu abangke bagan, sa bagan dolo. Anpar abangke hala mandu dolo hedi along dim. Langmepik an. Yo, a-view mepik mepik. Okay guys, oh, non abangke ante keparpo. Laso langroi parpik ansi along dim leji. Ansi hadaksi han an chotun damji pu ya. Tame dalam tame langme-o a-view abangke hedi. Jo ha atum me hal puke parlok lo. Lamai. Alang bang the tan pini ba. Oi, chol. Oh guys, lang bang the, chalo. Oi, enjoy o ma pini ke. Party night chowali lang the dun. Oi, aphrang anam da athak a. Atum dam eloi ho. Non bang ke, ne ta pardun pore. Okay, parpo de. Lang ho, atum le-et-et lo. Le-et lo de, atum ke jao. Apo charge dalo. So guys, finally non bang ke a location along nangle-et lo, lapen ke langmepik adim hedi. Non chesik bomlo netum hedi. Han an ketunji aphan hedi. Lapen ke hala pulo ma view nangtum lang tame yo. Langmepikpik an yo. Arlong kalangmepik. Kevang ahut along pen choi chambok masi non chepakreng bomlo. Lapen ke non han an ketunji aphan chesik loklo. Yo. Dak dolo. Broiler non ne jon dolang, la phi nanglang. Iduk iduk ta. Okay, non bang ente han an ketun loklo. Lake non kopilo hanso pen huru tok bomlo. Actually bang ke arlong pensi ketok. Anke non ok kangthan loklo. Yeah. Birik lapen ke aphru akeng. Ingthan isi dak bilo. Oi, ne kam klem de he. Klem kle. So guys, yo, nom nom. Musa, show me your face. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, la bang ke kosonlo an ketun tang hore, an ketun tang bostu lake. An ketun tang lapu Bijoy lo, nata an lo. Non ok mungpo. Anpar bang dak ong mungpo, an lote. Aso langroi along lang chulu dampo. So, nanglang non lapu vlogs le. So, non bang ke de ok karnu lo de. Pilo nangli ningje kangtung ya pini kevang ke? Ya. Tapi dah ningje po. Mane, ning rong pik lo, mane pini di. Classmate, jirpi jirpo men, class sana por me chetong rong pa di. Ning rong ma ya. Pias bo. MLA bhai. Ha? MLA. Only. Okay, non bang ente kesang apor, nangle rok pen masap so kam klem-et pen kesang apor hedi. Yo, lahai kechui bo. Jo, jo, jo. Mana? So, non kechopo. Sting jun lok lante. Yo lade non chodet pen sangpo. Lang chinglu dampo. An So guys, non bang ke ok kephi lo. Ok kephi lo lang dia. Lake kemung, lake kephi. Koson lo ma? Romon, enjoy ma? Enjoy. Okay, non bang ke an kechopo pu lahai di. An kecho horlok lo. Ok tame kehor loklo. Lapen ke lapu hor-et lo. Rong handa dolo. Kaji. So guys, non bang ke an kechopo pulo. An chehor loklo. Yo lang. Nang, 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 nang. Hala pu ok kehor loklo. Chono de, chono de. Nan chopo. Okay, non bang ke an kecho lok loklo yo. Christina ta an cholo. Pura an cholo. Cholo pura. Kopi pi ok dolo than ha. Broiler. Bhaji lo he. Anke laga phek lo. Kimung han serong pen broiler. Pen lagi. Okay, chumi sar ma. Oi, ong sar. Show me your face. To. Chomesen ma, pini party vang ya? Party chomesen, oh, wow. Wow, chalo de. Bye bye, ancho punon nge. Bye bye. Oh guys, come on. Wow, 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 wow. Hi. Totally clean here. So, bang, bang, bang. Oi, bang, oi, yo. Luralin. Aram lo. Hi guys. So guys, oh, non abangke, non ke hem chodam renti lo, mane pini enjoy un-anlo, lapen labangso vlogs lang kelang pen ning sam pute channel aphan subscribe non, lapen ke like, comment, share abangke tengne iknon non. Nangtum tame nangjui tame labangso adim jui mepik an, adim lake Rongsangpi, an lapu Paklangso nangthu adi, nangtum abang te theklong ponpo laso adim. Pini itum enjoy pik anlo, lapen ke video abang si like mesen pute subscribe non he. Yo. Sarlong, nang hem nang bo. Medalin, tunglang tha. Hem damlo dei non ye. Hey guys, kosonlo pini kejui adim lang mesen ma? Intro pinu he. Kadokave ta. Pini kejui adim lang mesen ma? Lang mepik a, ning sampik. Okay, okay. Vang tame dei nangtum ta hedi. Titi arlo he. Ekdom lang mepik a. Jo, jo. Hem chodamlo dei non abangke. Okay, pini video ke lang lo. Bye bye.